kier hasi boso un peticion si boso por a bin sinta un tiki mas dilanti e ora ey mi no tin e feeling cu mi ta hopi leu for di boso. So si boso por hasi mi e fabor di bin sinta un tiki mas dilanti ente ora ey nos por cuminsa e panel aki y cuminsa e dialogo. Ok, un bes mas bon nochi. Mi nomber ta Melissa Stamper. Mi ta periodista y awe mi tin e placer di ta e moderador den nomber di Red Arubiano di Prensa Profesional e anochi aki den e serie publico cu yama Informacion Bao Presion. E topico awe ta bay ta un panel cu periodistanan riba desinformacion. Pero prome k'esei, mi kier a puntra boso si boso por yena e enkuesta aki pa nos haya sa e opinion públiko kiko boso ta pensa over di desinformashon i kiko lo ta solushonnan pa esei. Kon nos ta wak desinformashon na Aruba? Durante e serie aki nos lo purba di trese e resultadonan dilanti. Danki. Alright, mientras ku bo ta saka un pontret, laga mi splika un tiki pakiko nos a kuminsá e serie aki. Dia 26 di sèptèmber, nos asosiashon ta tin e di dos edishon di nos seminario ku a yama Caribbean Journalism Seminar. I einan nos ta tin e plaser di kuminsá e diálogo ku diferente di nos koleganan. Nos ta contento cu nos por a cuminsa e dialogo paso na Aruba awor akinan, segun e prologo di Veiligheidsdienst di Aruba, desinformacion ta un menasa hopi grandi na Aruba. Den esaki nos a nos ta ta hopi contento di tin e dialogo cu nos coleganan pa wak con nos mes, kico ta nos rol den esaki y con a nos por eigenlijk mitiga e risiconan di desinformacion. Pero nos no kier lag'é te na periodista, nos kier tin e dialogo cu full comunidad. P'esey nos a bin cu e serie publico aki den e luna di october y awe nos ta ranca sali cu un panel cu periodistanan. E siguiente lecturesnan cu nos lo tin lo ta otro siman dia 23 cu Stichting Deugdelijk Bestuur y dia 28 nos lo tin Veiligheidsdienst di Aruba pa esunnan cu lo kier sigui e serie. Na mi cuminsa e ora aki na presenta nos panelistanan. Awe nos tin e panelistanan Sharina Henriquez, Periodista freelance nos tin Aldrich Werleman di Telaruba y nos tin Mark Benson Dens di 24 Ora. Mi ta cuminsa cu Sharina Henriquez. Sharina Henriquez tin un Bachelor den Periodismo di Hogeschool Utrecht. El a traha pa medionan periodistico local, regional y nacional na Hulanda manera Radio West y NOS. Su experiencia den periodismo a cuminsa den e area digital y semper su pasion a keda pa tecnologia nobo di comunicacion y publicacion. Asina e tambe a traha na entre otro Ministerio di Asuntonan General na Hulanda, consehando gobierno nacional riba strategianan y proyectonan digital. Na 2006 el a cuminsa traha na Aruba pa diferente medionan y den diferente posicion manera di reportero, hefe di redaccion, Coordinadora y manehando proyectonan manera digitalisacion di Bon Dia Aruba y di multimedia na Red Caribense. Bandi e trabou di periodistico Sharina ta para pa libertad di expresion, di prensa, derechonan humano en general, transparencia di informacion y ta purba crea concientisacion riba e topiconan aki. Na e momento aki e ta trahando riba un serie di podcast riba e topico di e proceso y derecho di muri na Aruba. Sharina, bon bini. Mi ta sigui cu Aldrich. Aldrich Werleman a studia Liberal Arts na Merca y tin bintinuebe aña trahando den e mundo di television na Aruba. Pa Aldrich, trahando como editor di Noticia Awenochi ta unda el a siña kico ta periodismo. Na diesnuebe nobenta i ocho, el a laga e canal di television y a bay pa un otro reto. Pero loke semper a keda imprimí den su persona tabata e curiosidad y e gana pa sigui haci noticia. Y na aña 2006 el a cuminsa traha bek na e mesun canal di television como productor, graphic designer y creador di contenido pa e noticiero. Entre 2010 y 2013 e tabata produci noticiero na ingles, na spañó y tabata yuda e noticiero na papiamento cu segmentonan special di noticia y programanan noticioso. Na 2016 el a cuminsa traha na Telearuba y a crea e programa Primera Plana con Alejandra Forero. El a amplia y explora su conocemento den periodismo den e departamento di Telenoticia, unda e tabata crea programanan noticioso pa Telenoticia manera Wak Mi Bestia, Mama 365, Telenoticia Special, Reportahe Special, Telenoticia Internacional durante Covid, segmentonan creativo como tambe crea un concepto completamente nobo pa Telenoticia, un new look. El a estrena den october 2020. For di 2021 e ta director di Telenoticia y hunto cu Andrew Vrolijk nan ta dirigi e departamento cu ta consisti di un team di nuebe persona. Ander Krahaya periodismo ta un herment pa usa pa informa un comunidad corecto, obhetivo, transparente cu ta permiti pa usa investigacion y creatividad pa realisa storianan. Noticia cu ta keda veridico y ta mantene e comunidad bon informa. Bon bini Aldrich. Y nos ta sigui cu Mark Benson Dance. Mark Benson Dance a gradua na Hulanda den Comunicacion Comercial y Mercadeo. El a amplia su El a amplia su experiencia den periodismo y broadcasting na Dallas News y NBC Dallas Worth Dallas Fort Worth, Texas. Den reportahe di primera liña y contamento di historia digital, Mark a pone un norma nobo den cobertura en bibo, noticia di ultimo momento. Mark ta un entrepreneur di Aruba, pero ta mihó konosí komo e fundadó di bintikuater ora dòt kòm, e plataforma di notisia online mas grandi i ku mas influensia riba e isla. Lansá diesnuebe aña pasá komo un solo proyekto, awor bintikuater ora dòt kòm ta konta ku bintisinku empleado full-time i mas di doshen mil siguidó online. Bon biní, Mark! Awor si bo boso por a pasa dilanti pa nos cuminsa e panel. Por si acaso mi ta laga e QR code si boso kier tum'e over. Wel, bon bini na nos panel awe. Mi ta hopi contento di wak boso den e panel aki riba e topico hopi importante aki. Prome cos nos ta bai haci un panel den cuatro segmento na unda cu nos ta bai haci pregunta na nos panelistanan kico nan ta pensa riba e topico. I despues nos bai tin tempu pa preguntanan for di públiko. Si tussendoor boso ta sinti pa hasi pregunta tambe ta oké. E promé segmento ta pa komprondé e problema. E pregunta aki ta bai pa boso tur. Kon preokupá bo ta ku e situashon di desinformashon, misinformashon i fake news na Aruba? Aldrich. Demasiado preokupá pasobra e ta e ta kana asina lihé awor ku bo no sa kon pa stòp e. E ta tur kaminda, e famianan ta kompartí e notisia asina lihé ku bo tin ku òf sea bo ta lag'é afó òf bo tin ku tum'é. Pero e ta un situashon ku nos tin ku wak kon pa pake an pa e por pa nos por sigui duna e komunidat e informashon, e informashon korekto. I esei ta pasa tur dia den nos redakshon mes ta nos ta haya diferente notisia, komunikado i tambe nos ta wak tur e social medianan kiko nos por saka i kiko no. I e ta un reto tur dia. Sharina, kiko abo ta pensa? Kon hopi preokupá bo ta riba e tópiko aki? Mi ta kere mas preokupá ku nunka, pero mi tabata preokupá por ta mi a kuminsá kaba dje sinku aña pasá, pasobra na Aruba nos no tin un base tampoko. Mi ta kere e tempu ei mi kier a eigenlijk a krea un forma di enseñansa riba medionan na dus zorg ku muchanan ta siña kiko ta medionan kon kon eigenlijk kiko ta fuentenan kiko ta periodismo pero ya bo no ta haya esei na skol dus banda di esei mi ta kere ya awo dus bo no tin e base ei. E ta bai hopi mas lihé komo ku bo no tin base étiko tampoko. Nos no tin un prensa hopi fuerte. Nos no tin prensa fuerte den sentido ku normanan étiko, trahando étiko. Dus ya pa komunidat e ta hopi, hopi mas difísil si por ehèmpel bo ta biba den un pais ku sí tin e base ei. Dus awo bo tin manera un retraso kaba i mi no ta, ya e ta hopi dificil awo pasobra bo mester traha e ora riba esei i awor ku AI, ku Artificial Intelligence, ya e ta bai asina lihé ku bo mester hasta traha manera bo mester a traha ayera i awo bo sa esei ta hasi mas dificil, dus mi ta basta preocupa, si. Pero ora si bo ta papia di un base, nos ta papiando e ora ei di un base di sa Kon informashon ta wòrdu deseminá i distribuí òf bo ke manda un base di bon periodismo? Tur dos, sí. Pero mi no ke bai manera por ta Mark ke a bisa algu tambe over si ta preokupá, sí, bo no ta mind. Sí, bonochi i danki pa e oportunidat. Mi ta kere ku manera ku otro koleganan a bisa, en bèrdat mi tambe ta preokupá i si bo mira online loke ta e parti mundial, bo ta mira ku kasi 86% di komunidat ta haña nan mes involukrá ku desinformashon òf misinformashon, ke men ta algu global. Mi ta haña e parti mas preokupante ta ku Awendia tin hopi hende ta usa inteligencia artificial den nan den nan bida diario, pero inteligencia artificial pa loke trata papiamento ta na 1% di corecto. Dus e ta hopi dificil pa usa por ehempel un tool di AI pa fact check. Y loke cu Aldrich a bisa por ehempel e Facebook, e WhatsApp e ta core asina lihe cu e ta hopi biaha imposibel pa abo por catch up cu e rapidez cu esey ta bay. Y nos ta mira cu awendia Hendenan ta tòg konfia un tanta ku a share news òf un primo ku a share news mas lihé ku un media. Anto rei e ta bira tòg difísil pa bo kore su tras. E ta manera un mucha chikitu ku ta kore hopi lihé i abo no por catch up. Dus en bèrdat e ta preokupante, pero mi ta kere ku e ta e diálogo aki ta bon pa pa nos papia riba djele i mira kon tòg por purba di kit'ele. No ta bai pasa nunka, pero nos por Minimalis'é i òf aktua responsabel ku e informashon eenmaal ku e ta efo. Ok, e ora ei mi ta keda seka bo, Mark, pa mi siguiente pregunta. Bo por duna un ehèmpel bo mes di misinformashon òf desinformashon? Misinformashon ta informashon, e ta un informashon inkorekto, e ta un eror. Anto desinformashon ta ku mal intenshon. Pa nos hasi diferensia entre esei, bo tin un ehèmpel ku a afektá bo reportahe òf ku bo sa ku ku e tabata den bo medio i kon bo a verifiká ku e ta desinformashon òf koregí esaki? Den e kaso di misinformashon hopi biaha mi por bisa ehèmpelnan di imágen. Dus, por ehèmpel, kasonan, no ta papia por ta lokalmente, pasobra esei ta un tiki mas fásil pa bo por verifiká, pero por ehèmpel kasonan di earthquakes òf horkan, anto e ora ei bo ta buskando imágennan online, por ta e database ku bo ta ku bo ta ku bo tin akuerdo kuné ku data no ta traha asina lihe, por ehèmpel un efe òf un AP ainda no tin potrèt di e horkan na Barbados, por ehèmpel, anto e ora ei ku bo ta usa imágennan i despues resultá ku ta di un horkan di sinku aña pasá. Dus kon asina e ta pasa, e bon di den nos kaso nos plataforma e ta interaktivo, dus bo ta haña di biaha komentarionan, ey esaki ta bieu, anto asina bo por logra di buska otro imagennan mas fresco ku ta di e horkan por ehèmpel. Den kaso di desinformashon tin biaha bo ta haña ku por ehèmpel den temporada di politika bo ta haña politikonan ta manda sierto press releasenan, anto bo ta hasi bo bèst obviamente pa pa verifica, pero tin biaha e por bira hopi y mi ta kere den e conversacion aki e lo sali afo tambe cu kisas den otro medionan cu tin mas budget bo por tin mas hende riba payroll cu ta haci e fact checking ey. Dus e por pasa cu un articulo por a subi online y den e caso ey despues den nos caso again online ta basta facil pa coregi. Ta korigí informashon, asta si e ta un advertorio, dus asta si un polítiko a paga p'e, esei no ta dun'é derecho di usa e plataforma pa desinformá. Pero e por i a yega di pasa den e kaso. Mi por kòrda un kaso spesífiko, pero mi ta sigur ku el a yega di pasa. Ok. Eigenlijk mi kier a bai bek na loke Sharina a bisa. Bo ta di akuerdo, mirando bo a bisa e e voorbeeldnan ku bo ta duna, ku e tin ke aber ku e falta di e base ku nos tin? No, esei ta pa bo. Sorry, sorry. Repetí e pa mi, sorry. Bo ta di akuerdo ku Sharina ku e preokupashon ku nos tin riba desinformashon tambe ta gekoppel na e falta di base ku nos tin? Komo ke men base? Loke Sharina splika base di ban bisa norma i étika, un bon fundashon di periodismo, pero tambe e ban bisa loke nan ta bisa na hulandes mediawijsheid, Sí, sí, sa ban bisa kon pa. Richtlijn. Mi ta kere ku sí, sí, 100%. Mi ta kere por ta medionan ku a kuminsá un tiki, no misa kon ku ta, sin un struktura kisas esei lo por afekt'é. Pero mi no ta kere ku ta algo ku pasobra ku bo a kuminsá asina i mester keda asina. Pues mi ta kere e ta definitivamente bon pa bo por tin bo mesun richtlijnennan pa loke ta trata esei. Dus implement'el i komuniká tambe ku bo tin pasobra ku hopi biaha den e kaso aki bo por tin un reportero ku ta traha riba su mes pero e no ta live by the motto pa pone asina aki. Dus mi ta kere ta importante pa den e media e tin su mission. I su vision claramente si por riba den oficina skibi cu bo por biba by that y rato rato bo mester ta autocritico cu bo mes tambe y cu bo team y den nos caso nos ta purba di haci esey tambe dus hopi biaha no solamente redactor redactornan ta coregi articulo di otro pa loke ta trata gramatica pero tambe contenido y mi ta kere esey tambe ta algo cu nos por haci mas y Ku otro medionan tambe por hasi. Dus within your own organization tambe ta kritiko ku bo kolega. Alright, Sharina, oh. Permitimi djis pa mi añadi na loke bo papia di desinformashon. Por ehèmpel, e tempu e departamento di media no ta funshoná. Entonces nos no por duna un tempu esakto kiko ta pasa mañan òf awe mardugá mes. Anto e e ta difícil pa bo pa bo duna un tempu den por ehempel den telenotisia anochi un hende ke sa ki tempu ta mañan. E no ta accurate, e no e no ta e no ta algu ku bo rely on. Anto ki bo ta bai rely on e website, website tampoko si nos papia den informashon bo no ke biaha bo sa duna nan e kredito bo tin ku hasi via un official source. Ok, pero di esei mi ta kere esei ta mas misinformashon, pasobra e informashon no ta korekto. Ok. Tur dos. Ok, ya ku abo tin mic awor akinan. Abo tin un ehèmpel pa bisa den parti di misinformashon, bo ta haña ku medio, si bo solo tum'el over di medio e no lo ta korekto. Bo tin voorbeeldnan, ehèmpelnan tokante desinformashon ku e bo por a ripará ku e informashon no ta ta korekto pero e ta ta ku mal intenshon? Bo sa esei ta kos, esei ta kos di loke ta Telearuba i Telenotisia. Ta ku nos ta gara e informashon di biaha for di e ban bisa e entrevista. Ya anto era ya e no ta mi no ta kere ku e ta un desinformashon e ora ei. Pasobra si e e nos ke bisa eksaktamente a pone rephrase e palabranan ku e minister a bisa por ehèmpel. Anto einan dus nos ta rely riba esei ku e ta keda un bon informashon. E ta keda algo eróneo. Oh, pero mi tin un pregunta si pa Aldrich. Ora mi ta wak Tele Aruba, anto tin un gobierno, ban bisa di MEP, mi ta wak un otro noticia ora mi ta wak gobierno di AVP. Tin espacio na Telenoticia e ora pa ta critico, pasobra nos tur sa cu e placa ta bin indirectamente fi gobierno. Pero awor bon, bo tin cu mantene bo mes tambe den e objetividad cu Telearuba a crea pa 62 aña largo aki ke ta planta nacional e ta. Esey ke men cu nos tin cu sirbi cualkier gobierno cu tin na mando e momento ey. Entonces e ora nos tin cu keda objetivo cu nan y tambe nos ta pasa pero e parti tambe di loke ta por ehemplo e oposicion. Esei no tin niun problema ku esei. Pero nos nos tin asina un liña ku tin ku bai zòrg pa nos keda tambe nètjes. Anto einan mi ta kere nos tin ku nos tin ku mi no mi no por bai bisa mi ta bai ami ta bai di mi opinion bai kritiká un di e oposishonnan. Anto mi ta laga e otro partido No, mi ta kompar'é parti ei mi sa ku Nan ta haya atencion tambe oposicion, pero mi ta pa mi ta enfoca riba eigenlijk pregunta critico na un minister momento cu pasobra mi ta comprende e ta dificil y pesey tin biaha mi ta kere ora hende ta wak Telearuba nan no ta consciente cu ya cu bos ta worde paga cu placa di pueblo pero na e man ta bay toch den Telearuba dus por ta un forma por ta ta mas transparente over di basicamente kico por na e momento ey kico no por. So mi ta kere na mes ora ora bo e comunidad ta ripara cu nos tin cu keda pa loke ta no na banda no na banda di loke ta e gobierno pero tambe sa ta critico ariba loke nan ta bisa y si di berdad nan ta haci loke e trabou cu nan Nan ta hasiendo den e komunidat. E meta bai meskos pa oposishon. So nan por bisa hopi hopi kos ku nan ta nan ta bai hasi amienda aki esaki nan ta pone otro amienda pero di biaha no ta pasa. Pero e ta e ta keda meskos pa pa gobièrnu tambe. No, mi ta komprende i mi tambe bintikuater ora, sorry mi ta bezig pero mi ta kere lokual pa mi anto pasobra mi ta lesando bintikuater ora meskos ku yen hende i awe tambe anto Hopi biaha pa mi e ta hopi difícil pa wak kiko ta noticia y kiko ta opinion, pasobra nan ta den dje, nan tur dos ta den dje, mi no sa pasobra ta wak hopi duidelijk un opinion den dje, y di dos ta mi no ta wak hopi biaha un fuente, dus mi no sa di unda e informacion ta, di ken di ken ta bisa kiko, y mi ta kere asina bo tambe ta contribui, pasobra e ta conscientemente pa mi contribui na desinformacion si bo no ta pone e fuente. Bo tin un punto, pero den nos caso nos a dicidi desde 19 aña pasa cu no ta pone den e caso ey. Dus no ta pone ken a scribié ni e fuente. Dus y esey a traha pa nos cu loke e publico a acepta. Dus nos ta respeta e opinion ey, pero asina nos a funciona pa 19 aña y nos ta unda nos ta awe. Ok, pero promé ku bo sigui mi ke hasi e distinshon si den ta krítiko riba informashon, pasobra esei tambe ta un parti di e base ku ku bo mes a menshoná Sharina ku falta na Aruba i tambe e e desinformashon ku ta wòrdu saká. Pasobra ku nan abo ta bisando eigenlijk pa ta duidelijk, bo ta bisando ku dor di ta mas krítiko e ora ei nos por Ripará desinformashon mas lihé? Ke di anos prensa òf komunidat? Wak, den prensa ora bo ta traha du tur dia, mi ke, ya, tin bia mi ta splika hende tambe. Ami, ami no ta manera un un. Un hende ku ta konstruí un kas, mi sa nada di dje, pero di informashon mi sa tur kos, pasobra mi ta bezig tur dia kuné. Ami por wak i mi no ta hasi asina, pero mi por, pasobra mi ta traha den dje kiko ta desinformashon i kiko no. Por ta tin biaha e ta difísil, ta birando difísil, pero mi por pasobra tur dia mi ta bezig kuné i spesífikamente si ta trata notisia lokal. Pasobra si bo ta bisa mi, ah, bo sa algu di, ban bisa awor mes e boto ku a eksplotá Venezuela, mi no sa si e e video ei ta di bèrdat. Pasobra mi no tin e rekurso, mi no ta einan, mi no tin kontakto na Venezuela, mi no ta konfia niun hende einan. Pero lokalmente mi por hasié, pasobra tur dia mi ta hasié. Dus, ora komunidat tin biaha ta ta pensa ku nan mes por hasié, pasobra momento ku básikamente internet a kuminsá, tur hende a haña e derecho òf e, ban bisa nan oportunidat pa publiká. I einan eigentlik e desinformashon a kuminsá, pasobra hende a haña un tool i nan no ta tuma responsabilidat pa e parti ora nan ta publiká algu. Nan ta share, mi no ta papiando di social media, tempu ei kaba ta djis publiká. Ami a siña den mi trabou, e promé kos ku mi a siña komo ora mi ta studia studia periodismo, ora bo ta publiká algu, bo mester ta hopi konsiente kiko e publikashon por kousa, kiko ta e konsekuensianan. Dus, awor tur hende tin un tool, muchanan menor ta tira tur kos, publiká tur kos, ta bai viral, ya, bo ta haya e distortion ei. I mi ta kere esei komunidat tin biaha mester komprendé pa ora bo ta share algu ku WhatsApp e tin konsekuensha hopi grandi i e ehèmpel mas grandi ta ora bo ta papiando por ehèmpel informashon di salud. Ami a make mei promé ku covid kaba ku tempu di Zika mi tabata traha na Bon Dia anto nos tabatin e resultado di DVG ku tabatin un epidemia pero ya Ban bisa DVG mes, mi no sa dikon, pero durante e lunanan nan no kia atmití ku tabatin un epidemia pasobra tabata nèt e season turístiko ku a kuminsá. Nos ta papiando desèmber e e dòkter di kas a señalá ku tin epidemia kaba. Desèmber DVG ta nenga, yanüari nan ta nenga, febrüari nan ta nenga. Na mart, fin di mart nan a kuminsá manera atmití, anto nan bisa, ah no, pero nos a haya e resultado lat. Mi sa ku no ta di bèrdat pasobra ta tin un hende ku ta duna nos e informashon ei. I ami ta haña esei super erg pasobra e hende ku ta bin di afó tin hende muhénan na estado. Mi no sa si bos ta kòrda pero Zika por bo por haña chèns ku bo yu ta nase ku manera selebro chikitu e microcefaly. Anto kon bo por defendé esei komo Aruba ku bo ta bisa mi ta laga eigenlijk Ban bisa metanan ekonómiko prevalesé riba algu di salud. I den Covid, ya, Covid tabata desinformashon, kampaña di desinformashon formal. Dus ban ta ban ta serio, mi ke meresé ta e ehèmpel ku nos tin sigur na Aruba tambe. Ok, mi ta esei ta un bon punto ku bo ta hasi ku eigenlijk si bo aki den komunidat hopi biaha e importansia di informashon verífiko ta wordo poni na banda pa otro belangen ban bisa. Mark, bayendo un tiki riba loke Sharina bisa prome ku el a bisa over di DVG, ora nos ta papia di di kon e notisia por wordo heshera asina lihé, mirando awor aki nan e desaroyo tambe di AI. E nos nos por bisa awor ki nan ku Aruba ta den e komienso di e konversashon riba etika den AI i ban bisa loke nan ta yama agilidat digital, digital readiness. Abo ta haña ku e ekosistema di prensa aktual ta prepará kontra desinformashon generá dor di AI, dus ban bisa ku prensa por por detektá deepfakes, tekstonan ku ta sintétiko, imágennan ku no ta klòp. Bo ta kere prensa en general ta prepará pa esei? No, mi no ta kere. Manera mi a bisa kaba e vershon di AI ku nos tin awendia, hopi hende ta kabele, pero di bèrdat it's the worst AI out there pasobra ku tin hopi hopi eror mes. Pa skibi un karta genériko, sí. Pero eenmaal ku awor aki último lunanan AI tin su connection na internet, it's it's a wild wild west di informashon ku e ta gara. Un ehèmpel, por ehèmpel, dos siman pasá pa pa fòn un kolega di mi a pone ken ta doño di bintikuater ora dòt kòm. El a pone mi nòmber i nòmber di un empleado ku tin por ta dos aña trahando. Dus e e informashon ta very inaccurate. Mi ta sinti ku. Publico, pero tambe prensa mes mester ta na altura cu it's very unreliable pa loke ta fact checking. Den imagen kisas si e por haci un tiki mas miho, pero loke ta texto y contenido e ta very bad den esey y no mester wordo confia, ban pone asina aki. Mester echt busca different sources. Si ta us'e mes, usa mas sources pa por verifica. Dus, pero pa contesta e pregunta, no, nos no ta prepara. Na 24 ora, bo ta train bo periodista den esaki of e ta algo cu ta den pipeline, e ta algo cu bo ta pensando riba dje, con pa train riba esaki pa identifica ora cu deepfakes of desinformacion ta sali, sea local of internacional, si bo ta haci algo cu esey? Bon, loke ta management, nos tin 2 aña a bay seminario nan di unda cu otro colega nan di compania nan grandi, dus media nan grandi, NBC, Telemundo, si ta usa AI y lastimamente door di e papiamento no ta con cu nos por implementa den nos redaccion actualmente, dus no ta con cu nos a pasa informacion over. Nos a educa asina kico ta wordo usa, como por ehempel AI ta dicidi kico ta e titulo mas miho cu ta bende. Nos ta usa AI awor aki si den loke ta trata translation di papiamento pa otro idioma. Dus nos tin 24 ora Nederlands, nos tin 24 ora Spaño, nos tin 24 ora English. Nos ta usando si, dus articulonan cu nos produci localmente den papiamento, translating to the other languages, pero omgekeerd no. Y loke ta trata imagen, nos no ta usando AI ainda pa traha imagen pa articulo, no. Ok, mi ta bay purba ta un tema specifico di esaki. No cu abo mes ta crea esey, pero si bo ta haya informacion cu bo tin cu eigenlijk trece pa pueblo, cu por ta desinformacion of un deepfake. Di con mi ta puntra esaki, tin diferente tools, pero tambe tin diferente training cu bo haci como periodista, di mira na e forma manera bo a bisa awor cu na AI tin hopi error cu bo por wak, vooral si e bay den e language model di papiamento e ta nos ta hopi hopi leu pa yega na un language model na papiamento, specialmente papiamento di Aruba, pero ora nos papia di imagen, hopi biaha bo por wak, ban bisa, na e textura di e cara, bo por wak den wowonan, of bo por wak por ta cu e stem no ta in sync cu e video. Esey nan ta cosnan cu bo ta train bo periodistanan riba dje? No, actualmente no, pasobra loke ta imagen cu nos ta usa di afo, ta for di AP y EFE, cual nos ta paga riba nan, dus nos ta confia cu locual cu nan ta share cu tur netwerk di mas di 400 media ta corecto. Y otro imagen ta nos mes ta produci nan. Ok. E pregunta tambe tambe pa boso. No, nos ta con nos ta afilia na 22 canal cu Alianza Informativa Latinoamericana, plus CNN tambe nos tin full news source available kiermen nan nos ta sacando informacion di biahe internacional vooral, cu un segmento tur dia den telenoticia. Y si ta pa AI, nos no ta usa AI te awor aki, door cu ya e papiamento, di marca bisa papiamento tambe ta papiamento di Corsou practicamente, e no ta bon bezig. Dus nos si ta capacitacion pa nos empleadonan, tampoco no tin tempo suficiente pa nos por bisa nan aki cu ban nos tur atende un curso, ora ken ta haci telenoticia? Dus e ta un tiki dificil pa bo controla esey y e ta moviendo asina lihe cu bo no sa mas kico bo siña nan, pasobra mañana caba cu otro informacion available. Awo, loke si a pasa mi, loke si ta pasa frecuentemente ta un email. Eso mi mes a poco dia e ta asina bon redacta, asina bon haci, cu un email DHL, cu sinceramente si no ta pa authorization, cu skirbi cu S lo mi a cay aden. Dus e ta asina bon y ademas di imagen tambe cu papia awor ey, imagen tambe ta algo cu awor cu ta demasiado casi perfecto, cu ta na video, por ehempel, tambe sa traha video pa bo y bo tin cu prompt y tur cos a sali. Dus y nan e ta un tiki fastioso pa controla. Ok, mi ta kere nos a pasa un rato riba con pa comprende e problema. Mi mag di añadi algo si? Sigur, dal bay. Ami ta kere cu Toch 24 ora ta usa AI images. Paso bo ta copy paste. Y esun cu ta manda, nan si ta usa AI. Dus nan ta, por ehempel, si partidonan comercial of algo otro, anto e ora bo ta gewoon copy paste, dus nan mi ta kere bo ta usa. Dus y pa e tool, mi tambe ta usa un tool zero GPT, dus e ora ta mas facil di biaha pa wak si ainda ta usa Chat GPT, por ehempel. Pero e version nobo, si mi mes mi ta yuda, mi no mag bisa esey, pero pa mi mi ta yuda un hende cu ley, cu un scriptie. Y ora bo ta wak e version 4 y version 5, kico e ta dunabo, e ta asina, ami mes ta manera confundi, paso m'a kere cu e contesta ta di berdad, pasobra e ta skibi asina bunita, como a cay den dje. Anto despues, letterlijk den un ora mi ta pensa, pero toch algo no ta klopt. Y cu e 4 mi no ta tin het al. Den 4 bo ta ripara di biaha, no, esaki ta fout. Pero e 5, wow, e ta echt ho, e, sobre e learning language ta asina bon cu awo e ta por gewoon convence bo di un forma cu bo ta cay den dje. Y pa cu e video nan, ja, cu mi no sa si hende ta usa Sora of zo algo asina. Ami ta kere, ami por wak ina, pero mi ta dura si bo no ta traha hopi cu imagen nan y video, mi ta kere Aldrich tambe por wak, Mark por wak ainda. Si, bo tin un wowo pe, pero si bo no tin un wowo getraind, ta dura. Y e problema tambe ta cu e tools ta nice, bo por duna e training cu tools, pero e problema ta cu esunnan cu ta traha e imagen nan fake, e deepfakes nan, anto conscientemente kier manipula bo, nan tambe ta wak e tools. Dus e ta bira manera un sorto di, ja, na Hulandes ta bisa un wedloop di arma nan bo bisa entre esunnan cu kier manipula bo y e tool cu ta wordo traha pa drecha esey of pa, bo sa, pa detecta si ta un deepfake of no. Ok, awor loke bo ta bisando eigenlijk ta un bon transicion na papia over e impacto di esaki riba periodismo y e confiansa den prensa eigenlijk. Aldrich, con abo ta wak e confiansa of juist e falta di confiansa cu ta forma e relacion cu comunidad Arubiano cu prensa local? Si mi tuma e perspectiva di Telearuba, 62 aña largo nos a brinda e confiansa di informa, educa y entretene. Asina ta cu mi tin cu keda cu e principio ey, e principio ta cuminsa na abo tambe, con ta wordo lanta den cas. Asina ta cu esey a keda carga, carga, carga y ora cu mi drenta como empleado, despues director, e ta gewoon keda den mi. Dus ami ta kere cu si e pueblo, e comunidad tin confiansa semper, cu Telearuba ta duna bo e noticia veridico. Pero ok, esey no ta mi pregunta. Mi pregunta ta, bo tin 62 aña, y bo a trece e confiansa cu 62 aña di experiencia, pero bo ta wak awor cu nan cu e confiansa ta mescos? Si. E confiansa ta mescos, ami no un cambio. Bon, ami tin, kico mi tin, 10 aña tambe traha. Bo ta puntra e publico? No, no ta publico. Mi no ta puntra publico. Pero ora con bo sa cu nan tin confiansa den bo? Si nan no tin confiansa, anto nan ta yama of nan ta manda un Facebook message. Esey ta semper pasa. Pero te mi haña un yamada. Y ademas, nos no bay corte nunca tampoco. Ok. E pregunta aki tambe ta pa Mark. Mi ta kere cu hoy en dia e confiansa en general di media ta menos. Den caso aki cu mi ta ripara cu hopi hende ta bishita diferente sources, depende e noticia. Dus pa asina crea su mes opinion. Dus mi ta scucha, por ehempel, nan ta por dos, tres website, dus nan ta combina e sources nan pa por create. Y mi ta kere por ta antes nan tabata kere ciegamente den un medio y loke cu esey bisa, that goes. Anto awor aki hende ta busca multiple sources pa create nan opinion, anto decidi si ta credible of no. Alright, e pregunta aki mi ta haci na Sharina. Eigenlijk nos a cuminsa e topico aki caba na e comienso di un comunidad manera Aruba. Desinformacion ta pasa hopi via WhatsApp of plataformanan social manera. Facebook. Kon esaki ta influensiá bo trabou? E ta hasi bo trabou mas duru òf bo ta hañ'é e ta hasié mas personal? Wèl, mi ta kere básikamente el a kuminsá un tiki afó na Merka e momento ei ku Trump, mi ta bisa gewoon ya, Merka ta e pais semper den mundo ku libertat di prensa òf komunikashon, bo sa, nan ta na manera esunnan mas grandi riba e hecho ei. I ora hende ta lesa akinan tambe ku ya periodistanan ta asina, nan ta misa kiko, misa kiko, ya, dado un momento tòg bo ta sinti e influensia. Anto e ora ta drizzle down i ya mi no ta kere ku awendia ya mi no lo konsehá hopi mi yu sigur no bai den periodismo, pero e ta kiko e desinformashon ta hasi ku komo periodista ya bo no tin bo no tin e poder, bo por bisa, aunke mi ta odia e palabra ei, pero bo no tin e poder mas manera antes ku bo ta un hende ku ta traha, por ehèmpel, pa un mihó demokrasia, bo ta hasi bo bèst p'esei, bo no tin e influensia ei. So kiko ta pasa? E gobernantenan, dus e ta manera un, bo mester wak e komo un wega gewoon ku bo tin yen di hende ku poder. Dus bo tin gobièrnu, bo tin komersiantenan, bo tin e masa di komunidat i bo tin periodistanan den e komunidat. Anto anos a kai un tiki afó. P'esei bo ta haña ku esei a kuminsá tambe na Merka ku ya sierto periodistanan so mag di di òf tin derecho na sierto informashon, eventonan. I nos ta konosé esei na Aruba tambe pasobra manera tin biaha mi tanta ta rabiá pasobra di kon Tele Aruba mag di bai tras di kortina di tur kos di gobièrnu i nos ta keda pará pafó. Mi mester a bringa asta basta biaha pa esei. Pero el a bira algo ku komunidat ta sinti tambe, oké, pero e periodisnan kiko nan ta eigenlijk i mi no ta kofia nan tòg i mi no mester nan, mi no mester di nan mas pasobra mi mes tin tur e tools, mi ta wak social media, mi mes ta publiká algo. Mi no mester di nan mas. Dus, mi ta kere den ful e komunidat e poder bo por bisa ku e periodista tabatin ta hopi ménos. I ya pa mi e ora ke men ku niun hende ta wòri ku mi. Dus, den sentido ku si ami mester haya sierto informashon antes ainda mi por publiká algo, anto mi ta sinti oke, it makes e tin un sierto influensia, pero awor mi ta djis publiká pasobra mi ta pensa meskos ku ku bo papia di dje di veiligheidsdienst ta bin ku e parti di menasa di disinformation. Mi ta kòrda mi mes mi a traha ful un serie na mei 2022 over di entre otro es mas tanto cyber security, pero tambe ku ta e menasa tan ta super grandi un hende sa akinan. Ami ta ta maya wow wow wow. Mi hende por lanta aki na Aruba, wèl, nan no ta wòri ku e artíkulo ei. Dus, pa mi importante ta ku e ta registrá. Dus awor mi ta traha mas tantu, oké, mi ta hasi mi investigashon, m'a registrá i kiko for de rèst hende ta hasi kuné, ya, niun hende ta, ami ta bisa bo honestamente, niun hende ta wòri acht ku esei. Ni ni den gobièrnu ku nan ta sinti nan mes afektá dor kiko bo ta publiká. Ántes si, ántes nan tabata un tiki mas. Bo sa nan ego of nan nan kier voto of mi sa pawo, pero nos ta hala nan un banda y bo ta wak esey tambe conferencia di prensa of kico ta nan no ta worry cu bo mas. Awor bo ta kere confiansa ey di e comunidad a wordo influencia desde e momento cu tur instancia, gobierno na mesa cumsa haci, na mesa cumsa bay live, na mesa cumsa produci contenido cu tin informacion? Sí, p'esei na Aruba nos tin e parti di desinformacion institucionalisa. E ta worde paga di hende cu, di e comunidad, sorry, ta worde paga cu bo placa di impuesto. Nan ta traha e ora e produccionnan, pero e no ta, bo no ta haya, bo no ta haya e e parti cu bo ta bisa, ok, e ta un tiki verifica independiente, bo ta haya solamente e liña ey y nan ta pusha esey tambe y e ta wordo paga cu bo placa. Mientras tanto, otro banda, e prensa, ya, bo no ta paga p'e, pasobra bo ta haya tur cos por nada tog riba social media. Mi kimen kico bo ta expect? Si ami ta drenta un bakery akinan puntra, ey, mi por haya un kipashi por nada? Bo ta kier bo ta haya un kipashi di bon calidad? No. So, it, it's. Tur kos tin efekto, dus e prensa, ja, esun ku ta logra, ami ke men ami ta kritiká 24 Ora, pero mi sa ku e ta duru pa nan pa ta, por ehèmpel, independiente. Paso tin preshon komersial riba nan. Si nan no ta hasi esei, nan no tin modo di eksistí, pasobra hende no ta willing manera antes mas paga pa informashon. Antes bo tabatin e sistema di abonadonan i banda di dje bo tabatin e avisonan, dus e parti ku invershon komersial. I nan tabata manera komo papiando di poder un tiki igual. Pero komo hende no kier paga mas pa informashon, nan ta haya e poder. So esei tambe ke men komo medio komersial bo mester anda den e playing field ei. I ya, mi ta haya hopi jammer tambe parti di gobièrnu ku ta básikamente un kompetensia pa, pero pa prensa awo pagá eigenlijk ku plaka di pueblo. Dikon hende mi esaki no ta nobo ku mi ta papiando di dje, pero mi no ta komprondé ora ku hende ta fásilmente kritiká prensa paso lokual nan kier tambe ta ey, pero dikon boso no hasi e pregunta krítiko ey? Ey, pero mi ta wak e prensa ta mal kalidat na Aruba. Well, pasobra, guys, sorry pa bisa den sala, boso no ta paga p'e. But you get what you pay for. Ok, promé ku bo bai riba esei, Mi djis respond un rato riba e parti di komersial. Mi tin di korigí bo pasobra ku si loke ku bo a bisa ta korekto, nos no lo ta eksistí 19 aña pasobra durante 19 aña ta tin diferente waves, tanto, tanto, sí, mi sa ku bo ta eksagerá. Ta tin diferente gobièrnu i ta tin diferente kompanianan ke men nos no lo a survive pa 19 aña. Mi no ta full di akuerdo ku bo, Mark, pasobra bo sa tambe ku tin, bo tin, abo ta entre otro e doño, pero tin otro doñonan tambe i nan si haya plaka di gobièrnu via, bo sa, marketing bureaus i ta sebo. Dus e ta manera un sorto di consortium tambe. Dus asina boso tambe por a traha i build i invertí. So ora ami a konosé bo 19 aña pasá, m'a papia ku bo i e tabata hopi duro pa bo. Kasi bo no a survive. I momento ku Speed i Patrick Paskel a bai den dje, a kere. So, dus, ja, anyway. Mi ke bai back na eigenlijk loke Sharina a bisa, pa wak si bo ta di akuerdo ku esei, ku awor akinan bo por eigenlijk bisa ku gobièrnu ta konkurensia ku prensa, pasobra nan ta bin ku nan mesun informashon. Anto den esei mi pregunta ta ku boso e ora ei, kon hopi boso ta, kon krítiko prensa tin ku ta riba e informashon ku gobièrnu ta saka pa eigenlijk mitigá misinformashon i desinformashon? Mi ta kere ta algu hopi esensial, hopi importante i asta den e kaso si mi por bisa parti komersial, por ehèmpel, no gobièrnu pero a bisa parti komersial, por ehèmpel, nos kontratonan ta bisa skibí hopi kla ku no pasobra ku bo ta un partner komersial bo tin sensura. Dus ku nos no ta skibi riba bo, por ehèmpel. Nos ta aktua riba periodista responsabel, dus si tin algu nos ta puntra. E parti di politik pa nos ta importante pasobra ku e públiko ta hopi interaktivo ku nos. Nos tin 220.000 hende. Ke men, pa nos ta mas importante e opinion di e públiko ku tene e polítiko ei kontento, pasobra ku nos por ta na banda di e polítiko den momento ei pa e mustra bon, pero ere ami ta bai tin 10.000 comments kontra ami i mi kredibilidat. Dus den e kaso ei ta hopi importante. I den kaso di polítika hopi biaha si ta e polítiko ta bisa, nos ta skibi bon kla si ku ta e polítiko. Dus e título semper ta kuminsá ku e nòmber di e polítiko i ku e ta bisando esei. Pero ke ora mi pregunta tòg ta keda na bo, si ora ei bo ta bai riba loke e commentsnan di e komunidat, kon bo ta wak e ròl di periodista e ora ei? Pasobra e periodista eigenlijk no ta duna informashon ku e pueblo kier, pero e ta hasi duna informashon ku e pueblo mester pa nan a nan por ta krítiko riba loke ta pasando na Aruba, kuestionnan sosial, ekonómiko, polítiko. Kon e ora ei bo ta tene e balanse ora ei komo un plataforma ku ta tene kuenta ku boso followers, pero tambe kier ta verífiko? No, den e caso cu mi no ta bay manipula informacion pa cumpli cu e followers. Mi ta tene cuenta cu mi followers ta critico cu mi, den mi duna informacion. Dus no cu mi ta bay saca informacion pa complace nan. Mi ta tene nan in het achterhoofd cu ami no bay manipula, pasobra cu ami ta mi ta hunga cu e credibilidad y e opinion di mi followers. Pero bo ta haya gobierno ta bo concurencia? Si, kico? Bo ta haya gobierno ta bo concurencia? As in, e produccion cu nan ta manda, mi ta sinti cu si, pero toch nan no tin reach. Dus somehow, si bo wak bon e video nan cu ta wordo publica riba pagina nan di tur gobierno, tur fraccion, nan no ta ni haya 1000 views, kiermen nan no tin un reach. Y den nos caso, si acaso cu echt nos no a logra di bay, nos sa usa e video nan cu nos a wordo manda, pero no cu tur cos cu wordo manda ta wordo usa y klakkeloos. Aldrich, e pregunta tambe pa bo tambe? Si, no, ja, nos ta haya tur dia loke ta e video di gobierno, ta sigur. Pero ja, nos tambe tin cu publica nan manera cu nan ta, ja, pa motibo di planta nacional. Y, pero tambe nos ta haya di oposicion, y di oposicion tambe nos ta publica. Pero manera Mark a bisa, e reach no tin. Y incluyendo bo ta wak riba Facebook, di Telearuba, cu purba di duna nan tin mas reach, tampoco nan no ta haya. Dus e nan ta caminda cu no, e rol di Telearuba ta pa cumpli cu e gobierno. Ok. E pregunta aki. Pero, sorry, nan ta haya reach, no? So, e ta usa na manera bo ta bisa klakkeloos, pero ta usa hopi. Dus den esey nan ta un forma di competencia, bo bisa asina. Anto, mi ta kere si den e caso nan ta duna banda di wak, si oposicion ta manda algo, nan mes ta paga p'e. E problema ta cu gobierno ta usa placa di pueblo. Esey mi tin problema cu ne. Si bo mes ta paga, mi no ta worry. Pero ami ta kere e tambe ta contra ley, pasobra normalmente bo tin un ley di contabilidad cu bo mester, por ehempel, si bo ta traha algo of haci algo, y tambe, por ehempel, destrui, bo mester haci cierto oferta nan. Dus ami no ta sinti cu esaki ta algo cu ta mucho legal tampoco. Por ehempel, mi a traha na Hulanda, mi no ta bisa cu Hulanda ta perfect, mi ta djis bisa di con nan ta haci'e, tin di haber cu placa di pueblo. Na Ministerio di Asunto General, bo tin manera un nan ta haci manera ta yama aanbestedingen nan, pasobra asina bo no tin e chance cu, por ehempel, bo ta beneficia un medio riba un otro. Esey ta bira hopi erg. Dus p'esey asina bo por participa na aanbesteding y e placa eigenlijk pa medio nan ta wordo manera parti di un forma transparente y tambe depende e meta y bo no mag di haci cierto, bo no mag di haci, por ehempel, propaganda publico. Tin biaha nan ta haci asina, ma wak esey duro riba dje, pero bo no mag di haci. So den esey mi ta sinti cu gobierno aki nan por eigenlijk drecha un tiki, por haci den forma y asina tambe e medio nan por aprovecha di dje. Awo, Sharina, abo ta haya ku si ban bisa si nos papia di desinformacion, bo tin topiconan ku hopi bia nos ta wak ku desinformacion ta wordo comparti hopi lihe, manera clima, salud, politica. Si abo wak un colega di bo of un medio na Aruba ku ta bezig ta comparti desinformacion, kiko bo ta hasi? Bo ta tuma accion of bo ta purba corrigi esaki? Con bo ta wak bo rol den esey? Ma cabe asina of no? Ja, sorry. Ja, mi ta purba di, ja, bon bo has, ja, kiko mi bo bisa di sei. Depende kiko e ta. Depende kiko e ta. Si, mi ta kere durante COVID ta hopi importante pa, ja, purba hasi algo como cu mi ta kere ainda hende no ta comprende kiko gobierno ta haciendo na e momento ey y con grandi e peligro ta pa nos democracia. Anto, ainda mi ta kere mester investiga esey. Mi ta sinti si cu na e momento ey nos como prensa ta e prome biaha riba manera un tin echt un bo por bisa plataforma amplio nos a uni. So, esey ta hopi fantastico. Y mi ta kere nos toch a logra algo, nos ta bezig negocia, ok, no bay, mi no ta bay full in detalles kico tur a pasa, pero na comienzo nos tabata einan y tabata hopi importante. I mi ta kere pa e desinformashon, ya, e ta e ta keda difísil pasobra laga mi bisa asina, tin biaha kolega ta bisa mi si, pero Sharina si abo ta traha un artíkulo riba e mesun tópiko por ta bo tin un otro perspektiva. Dus e ora bo no ta bai tin un diskushon riba desinformashon pero mas tantu riba perspektivanan. Anto esei ta difísil. Por ehèmpel si tin un video mi ta kere ku awor Venezuela por ehèmpel ta e soldatnan ta yega akinan i un video akinan ya mi ta kere nos tur ta manera pone kabes huntu i bisa no esaki ta fake mi ta kere ku esei si pero Tin biaha e un informashon falso e ta difísil pa diskutí i pa hasi algu pasobra hende ta bisa bo si pero it's a matter of opinion no a matter of fact. Ok, mi ta kere esei ta un bon transishon riba e parti di responsabilidat i étika. Mark. Kon nos por korigí informashon falso sin duna esaki mas visibilidat, bo ta haya? Mi ta kere ku den loke ta trata pagenan online hopi biaha bo por Tin tin websitenan ku ta traha ku bo ta wak gewijzigd of updated ku tin informashon nobo i tin ku no ta us'ele. Den e kaso einan mi ta kere un media por disidí kon nan ta hasié. Tin tin medianan ku ta disidí skibi ful un artíkulo nobo. Anto esei mi ta kere ta krea mas visibilidat riba e asuntu versus di versus di korigí esun aktual sin duna e mas informashon. Mi ta kere esei por ta un opshon. Aldrich, e mesun pregunta pa bo. Kon nos por korigí informashon falso sin duna esaki mas visibilidat? Ya, esei ta e source mester verifiká. Sin e source ei, ami no saka nada. Dus ami ta rely solamente ariba e source pa mi por bisa, ok, mi ta bai saka esaki of esaki un parti dje pa mi por, e por ta even un website, pero mi tin ku sa ku e website ta bin di un notisiero of un, si, un notisiero verifiká. Pero ban bisa e ta un informacion cu a sali den noticia, e ta falso, pero e ta tin e tin un impacto hopi grandi riba comunidad. Awo a a sali na cla cu e ta falso. E ora ey kico bo ta haci? Con bo ta corigi esaki sin sin keda comparti e informacion falso aki? No, mi ta, ban bisa por ehempel, mi a pone riba Facebook e ta falso berdad. Pero mi tin ku djis kit'ele i mi ta sigui kompartié. Pasobra mi no ta bai, kon mi ta hasi bai korigié? Si si loke mi ta bezig ta poniendo mes ta un notisia falso. Asina ta ku mi no ta bai mi mi ta djis kit'é i mi no ta bai mi mi no por bisa nada mas. Ok. Mark, Segun bo, ken tin e mayor responsabilidat pa kombatí desinformashon, prensa, gobièrnu, plataformanan soshal òf siudadanonan? I dikon? All of the above. No, mi ta kere kada un tin nan responsabilidat. Mi ta kere ku si bo pone tòg den perspektiva, prensa tin un ròl grandi. Mi no ta kere ku e ta hopi posibel pa por influenciá e hende, e público, pasobra ku ta bai ta imposibel pa bo bai eduká ful un komunidat i ful mundu den loke ta trata e sharing. Kisas dokumentarionan kual hopi hende no ta wak pa splika kiko impakto por tin. Pero si den e parti di prensa i gobièrnu mi ta kere bo por tin mas influensia, e ta un grupo mas será, mas chikitu ku bo por eduká riba kiko e konsekuensianan por ta. Kisas personanan ku a sufri di desinformashon por ta habrí den splika kon el a impaktá nan pa e por really resonate ku e gobièrnu i prensa dikon e ta malu. Ok, awor e pregunta aki ta bai pa boso tur tres. Resientemente, Promé Minister di Barbados, Mia Mottley, a hasi un yamada na gobièrnunan ku ta forma parti di Caricom pa bin ku un sistema di AI validation pa asina regulá fake news. Na Aruba, ATIA tin un propuesta pa un maneho di AI pa nan miembronan. Kiko abo ta pensa di un introdukshon di maneho pa AI pa prensa i media? I ken lo tin ku bin ku e maneho aki? Mi ta kere ku e ta un bon inisiativa. E úniko komplikashon ku mi ta wak ta ku e e modelonan di AI ta habrí. Dus AI, ChatGPT bijvoorbeeld, ta wòrdu trahá dor di OpenAI, ku ta open source, ke men tur hende por tin akseso na dje i ta siña fe tur hende. Ke men si abo bai bin ku un AI model, e lo mester ta kisas un AI model será, pasobra ku si no abo por abo por input informashon, abo por input bo rulesnan, pero otro hende por por afektá kiko e ta buska i kiko e ta duna komo resultado. Dus téknikamente mi no ta un genius, pero téknikamente pa mi si ta un publicly space e no lo bai por tin su efektividat. Pero nos ta papiando no di un AI model, pero un maneho pa esei. Manera na Europa awor ki nan nan tin e EU Act ku ta eigenlijk duna bo e reglanan kon segun mi full Europa tin ku handle eigenlijk ku AI, kon bo ta hasié etikamente. Dus e pregunta ta, bo ta wak esei un tipo di guideline kon pa usa AI? No, sigur ku si. Mi ta, dus, dus mi opinion ta ku e ta positivo. Si e ta bai function, mi no ta, mi no ta 100% konbensí. Pero ku e ta un bon inisiativa, si. I ken lo tin ku bin kuné? Ken lo bin, ya. Ami ta kere kombinashon. Ami ta kere un, un, un workgroup di diferente instansia. Dus no solamente bottom up of bottom, dus di si ta solamente di gobièrnu of si ta solamente di prensa. Mi ta kere ta un kombinashon ken tur lo mester ta ideanan, inkluyendo públiko tambe, skucha kiko públiko kier. Mi kier a djis hak riba algo di un di bo preguntanan mas promé, di el a bin den mi mente despues, biaha mi mente ta tiki slow. Riba e konfiansa ku ami ta hopi surprised awendia kon hopi hende no kier no konsumí notisia mes. Esei tambe ta un parti di e parti di e konfiansa ku bo ta mira ku hopi hende òf politik por ta no kier mes, pero tin hende no kier skucha di notisia mes. Nan ta biba ful un bida lòs di notisia. Mi ta kere tambe dor di e parti ei di no tin e konfiansa mas den media. Mi ya a dje dame ku mi ta kere politikonan ta pensa ku tur kos ta notisia. Nan ta manda tur dia mi sa kuantu relato pero no ta notisia. I nos ta publik'é pero dikon nos ta publik'é? Mi ke nan mi tambe ta fala di ami no ta lesa nan. Sorry esei no ta notisia pero esei ta algo otro. Pero esei no ta mi pregunta. Sí, ami no sa kiko ta e plan di ATIA, esei mi kier a puntra. ATIA, nan ke bin un propuesta pa maneho di AI pa nan miembronan basá riba e e guidelinesnan di e EU Act. Dus kon a nan ta usa AI den nan trabou, nan kier, e ta un propuesta ainda, dus nan no a a introducié ainda. Pero nan tambe ta siguiendo e desaroyonan na Europa ku tin un un guideline pa esaki. Ok. Sí, pasobra mi ta kere tin biaha, tin tin dos forma bo por bisa di desinformashon. Tin uno ku ta kastigabel. I mi ta kere tin biaha nos ta tira tur kos riba un buton grandi o kon bo ta bisa esei. Pasobra si si bo ta papiando di informashon ku ta diskriminatorio, Sexista kiko ta? No, sexista no, discriminatorio of cu bo ta instiga por ehempel of instiga pa violencia, e ora bo mester bay polis y entrega keho. Esey ta algo cu comunidad mester sa, pasobra e ta penal y husticia mester por tambe y mester haci investigacion y tambe cuminsa Kasonan, pasobra si nos tin kasonan nos tambe por mustra komunidat tambe ku ora bo ta desinformá tin tin un konsekuensia. Esei ta un kos. Di otro bo tin desinformashon ku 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 no ta kai den e penal, dus ya ta djis manipulashon por ehèmpel òf algu otro. I mi ta kere den e parti ei bo por forma un sierto maneho ku ami mes mester pensa por ta nos por traha komo prensa un meskos ku bo tin un nan ta yama na hulandes un redactiestatuut òf un editorial guidelines. So e ora ta mas fácil tambe pasobra bo ta bisa bo no tin tempo eigenlijk pa duna train, pero si nan tin gewoon step by step den bo CMS, por ehempel, Content Management System, of un ku ta ku ora bo ta pone algo e mes ta flag pasobra bo mes por usa digitalisa esei. Pero ora abo ta bisando ku prensa tin ku bin kuné. No, pero bo mes por traha partinan, esaki ta parti tékniko, dus no ainda étiko manera bo ta bisa di maneho, pero bo por implementá sierto parti étiko di biaha kaba. Por ehèmpel, mi ta bisa e parti ora bo ta bo ta usa algo anto pasobra no tur ora no tur ora hende sa tampoko ni den prensa kiko ta eigentlik algo ku ta diskriminatorio. Pero ora nos papiando, si, pero ora awor ke bo ta papiando mas riba un code of ethics, mas ética. Esei ta artificial intelligence pasobra bo ta bo ta feed tambe meskos ku e ta bisa. Dus bo ta feed tambe, dus si bo ta feed e i bo ta haya bo mes un tambe bo ta e den e sistema bo ta feed bo sa kiko bo ta feed i den e output bo por kontrolá esei tambe. Dus den e output mi ta bisa bo tin dos manera ku bo por tackle e. I mi ta kere na esei nan ta hasi na Europa tambe e parti bo tin e e parti di traha étiko ku artificial intelligence semper tambe ta ku bo ta transparente por ehèmpel ku bo ta us'é. I tur e kona ei kiko tambe por ehèmpel bo ta papiando tambe di algoritmo por ehèmpel nan bo sa den e parti ei bo tambe mester bai. Si pero ora ei mi pregunta pa ta mas konsiso i pa kòrte in. Eh sorry ya e tin hopi kos dus afin. Abo ta haya ora ei ku mester bin un maneho en general pa esaki i ken lo tin ku bin kuné? Pasobra den e kaso di Caricom, Pero kiko bo ke men. gobièrnu ke bin kuné pa evitá fake news ku ta tin un impakto riba komunidat. Pero ora e gobièrnu ta disidí, e ora ei pa validate e AI. No, m'a wak esei, pero mi ta wak esei na Europa, mi ta wak tambe kiko nan ta hasi na Hulanda i i e gobièrnu a tuma riba nan mes, pero mi no ta sinti ku nan mester disidí pasobra si no bo ta haya, pasobra e ta toka e e libertat di ekspreshon i si bo no ta tene kuenta kuné e por bira manera ku nan tin awo na na Inglatera e parti ku nan ta bisa ok esaki ta ekspreshonnan teroristiko dus anto e ora bo ta haya sensura bo kier esei tampoko dus ami no ta mucho mi no sa ken mester hasié souiso mi ful di akuerdo ku nos mester traha huntu fine e por ta un plataforma independiente si por na Aruba pero algo asina. Pero mi no kier ku por ehempel nan ta bin ku gobierno bin ku un ley anto dicta anto bo ta toca dus e parti di libertad di di expresion y di prensa. Ok, Aldrich. Loke mi ta haya ta ku por ehempel lo ta nice berdad e guideline ey ku si nos por tinele pero tambe lo ta un netwerk di loke ta tur e prensanan ohala ku bo wak ku nan tur por copera ku otro y y traha e guideline hunto. Hopi aña a pasa caba cu nos no wak un prensa hunto den un, por ehempel, den un bond. Nos trahando riba dje. Na gobierno sinta. Pakonde esey ta cu, por ehempel, un otro mas, Ministerio di Telecomunicacion. Tres gobierno a caba, bo no ta wak presente. Korekto. Anto e nan ta loke nos ke serka bai mas serka nan i bisa nan kiko nos preokupashon ta. Pero e telekomunikashon ei no ta presente awendia. Di tres tres asignatura kaba di gobièrnu. Oké, awo mi kier bai awor aki nan riba e siguiente ku ta bai riba kon nos ta mitigá riesgo i e i posibel solushonnan pa esaki. E pregunta aki ta bai pa boso tur. Kiko ta e prosesonan òf hèrmèntnan digital abo mes òf bo redakshon ta usa pa verifiká informashon? I kua bo ta pensa lo por wòrdu usá komo un standaard pa redakshonnan? Dus ban bisa loke Sharina bisa, un tipo di statüt, un redaksiestatüt ku tur tur lo por usa. Ki ta boso best practices? Aldrich. Best practice ta gewoon ora mi ta haya noticia cu mi ta scuche y saca e miho pidi di dje. Esey ta e unico cos cu mi por bisa bo pasobra other way mi por, si mi mester verifique mes tin departamentonan cu bo no por yega cerca di nan, manera Censo of DVG, bo no ta yega cerca di biaha cerca nan, bo tin cu bay busca bay cerca nan y di tur e loke bo tin cu haci, di tur e trabou di henter dia, bo no ta haya tempo pa bay, bolbe bin bek, osea e no ta e ta keda un un punt cu bo no por bo no por bo no por controle, bo no bo mester tin bo mester keda semper cu un way cu bo por comunica cu nan y esey practicamente no ta existi hopi, tin departamento cu si ta coopera cu bo, bo haya e noticia ku ku mi tin aden por ehemplo ku mi por bisa, ah, okay, e sifra ei ta bon ku mi por publik'é, pero no ta tur ora e ta e ta asina ku bo tene na Dus beter abo hand. Ta kere ku loke por yuda ta si tur prensa por tin akseso na informashon di tur instituto? Di tur instituto lo ta lo ta lo ta hopi zuiver si bo tin di di departamentonan ku bo por bo por yega na dje di bia. Dus via via nan sistema òf via esei ku sierto kono ku nan ta laga bo wak foral sifra. Ok, Sharina. Sí, anto e jammer ta ku mi ta kere tin hopi vocero traha den gobierno, pero ora bo ta wak e acceso e ta minimal. Esei sí mi no ta comprende. Tur ora bo mi mi no sa, dus mi sugeri, mi no ta bisa ku ta berdad ku tin un sorto di maneho den gobierno ku nan no kier duna bo acceso. Pasobra si di bo tin tur cos, bo tin bo hende cu por duna informacion, pero toch e no ta bin. Dus, pero ami ta kere mi mes ta usa mi a bisa esey caba e zero GPT. Dus si ora bo bay sa hopi facil si bo ta traha por ehempel na universidad y bo ta un docente y un hende ta entrega un scriptie traha door di ChatGPT, pero mi ta kere tur hende haci caba. Pa mi mes fact checking, mi ta usa tin biaha fact checking, masha tiki mes, pero fact checking di diferente pais pasobra ya bo por usa un fact checker en general, dus si bo kier cierto noticia di of cierto informacion di un pais bo mester semper wak den e pais mes ken ta e ya esunnan cu a traha e fact checking tools, nan ta esun miho. Ya na Aruba. Maar nos ta den algo asina pasobra mi ta kere ta yuda boso hopi si bo por djis acudi anto por nada por ta hende kier sponsor e crowdfunding tin un fact checking no. Propaganda no paga. Ok sorry pasobra e ora ya e ora e prensa por acudi na dje di biaha nan ta haye y e bo sa bo ta keda den e flow pasobra tur cos ta bay hopi lihe. Pero ya nos no tin esei, dus e úniko kos ku bo tin si akinan si bo ta traha hopi aña na prensa ta ku e konfiansa di hende. So bo por bypass e vosero, mi ta kis bisa si e ta bin ku un storia ku bo saka o ya whatever. Pero bo no kier, eigenlijk bo no kier esei. Dikon ami mester hasi un esfuerso Bo sa pa haya informacion. Mi ke men, mi no ta comprende parti ay, nunca mi lo comprende esey. Si ami por ehempel mi ta wak hashtag kinan, tambe un vocero di web, toch? Si, e ta gewoon duna nos e informacion, mi no ta sinti cu mi no ma, mi no tin acceso na web. Mi ta kere cu nan tin cos cu, claro, nan no ta gusta si e ta Bai den publicidad, pero mi ta bisa en general hopi ta bai. Dikon eigenlijk tur instancia no por traha asina? E ta yuda hopi pasobra e ora, y tambe mi ta bisa ora mi ta puntra Asha algo e ta duna contesta hopi lies. Dus si den comunidad algo di nan mes ta hopi proactivo tambe. Y esey tambe mi ta pensa ta importante si si bo ta proactivo, si bo ta wak algo. No como solamente como un instancia, pero tambe como prensa, si bo ta wak algo, bo ta actua di biaha y por ta riba bo mesun social media, bo por bisa shownan pa bo mesun hendenan, ey esaki ta, esaki no ta berdad, esaki ta falso. Ok, awe e pregunta ta bai pa Mark. As in un existing tool cu nos ta usa of un existing process pa fact checking no tin. Manera mi a bisa esunnan internacional nos ta haña for di agencianan cu nos ta abona riba djel, dus nos ta nos ta asumi cu locual cu nos ta paga p'e ta factual. Pa loke ta trata loke Sharina ta bisa, idealmente algo asina y crea algo asina y ariba un base local lo ta hopi bon pa prensa. Nos tin e suerte cu nos tin 19 aña di database, kiermen hopi biaha cierto politiconan of tin cierto noticianan cu nos por busca basta lihe pa bisa, por ehempel, si nan bisa durante tal aña ta tin tanto X, nos tin basta data den nos database cu nos por verifica si ta corecto si of no, pero si ta algo cu nos no a skibi riba djele, tin biaha ta dificil pa por haya e informacion ey y pa haci un research riba dje. Y bo tin e struggle di e time tambe, mirando cu, ya, den nos caso nos ta online news y e usuario ta pone basta presion pa cu rapidez. Y den esey mi ta agrega mi mes hopi cu Aldrich tambe, cu tin biaha pa bo por haya un informacion di un instancia por dura bo 2, 3 dia. Y den nos mundo di awendia, 2, 3 dia ta very old news. Dus den caso ey tambe e yamada ta pa instancianan ta mas habri pa por haya informacion. Esaki tambe caso ta, esaki tambe e caso di gobierno? Di gobierno si, pasobra cu tin biaha bo ta puntra cierto preguntanan, anto reporta y nos tin bon contacto cu tur minister, por ehempel. Pero tin biaha minister mes no sa. Ah, bo tin bon contacto cu tur minister? No, mi ta papiando di tur asignatura, tambe durante temporada di MEP, dus as in tur riba WhatsApp y nan ta contesta. Pero hopi biaha nan no tin contesta. Dus ora nan mester bay ora na un medewerker di e bureau of nan mester tuma contacto cu directora di tal bureau. Anto ora e nan e ta pere. Dus eigenlijk, si nos papiando di acceso na informacion, si tur prensa por tin acceso na informacion, den tur sentido di gobierno, di institutonan, esey lo yuda mitiga desinformacion y misinformacion den boso. 100%. Y den nos caso, e parti di noticia di policial, por ehempel, ta uno cu tin hopi hende interesa den dje, pero hopi biaha, ja, no pa critica e parti di comunicacion di polis, so nan ta humano tambe, pero hopi biaha nos ta informando prome cu nan status, den caso ey, hey, tal cos a pasa riba caya, polis t'ey, kico por a pasa, pa bo sa, bo tin informacion corecto. Anto, no, ok, mi tin cu yama, mi tin cu bay kico, ta, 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 anto na 8 ora pasa. Anto por pasa cu tin un informacion cu a sali cu no ta full corecto, sobre cu no tin un policy tampoco na e sitio. Por ehempel, na Hulanda, bo tin toch un hende ta worden assigned, hasta si no ta e vocero mes, cu toch por duna cierto detaye di informacion. Pero aki nan, e polis nan na sitio no mag papia. Dus den caso ey, por pasa cu pero den caso ey, ami ta bisa no ta desinformacion, pasobra no ta pa malo. Pero en berdad nos mester papia, nos tin cu traha riba accesibilidad di informacion pa periodista. Ok, ultimo pregunta, pero awor mi ta duna espacio na preguntanan for di publico. Esaki ta bay pa ken cu kier contesta. Kico lo yuda comunidad di Aruba bira un consumidor mas critico di informacion, specialmente ora ta toca prensa local? Kico, otro bes? Kico lo yuda comunidad di Aruba bira un consumidor mas critico di informacion, specialmente si nos ta papia di prensa local? Dus informacion local. Nos no ta papiando awor aki nan di desinformacion cu nos ta di afo, pero informacion aki. Con kico lo por yuda tur consumidor di informacion pa ta mas critico, den bo opinion? Mi ta kere marca bis'e caba nan ta usa mas fuente, dus esey ta bon. Esey ta un paso cu bo por tuma tambe gewoon diariamente eigenlijk pa no wak un fuente so. Mas critico. Mi ta kere sowieso semper ora bo ta informacion cu no tin un fuente, ja, mi ta bisa gewoon 100% dudoso, bo no sa nada. Tambe pasobra tin biaha mi ta sinti mi mes door cu mi ta papia asina aki nan cu mi sa tur cos y mi no ta haci fout, mi kier coregi esey, mi sa haci fout, pero mi ta transparente. Dus si bo ta wak un medio di comunicacion cu ta coregi, bo sa tambe cu e maneho ta transigir ta bon, pasobra nan ta coregi nan fout. So nan ta responsabel. Dus, Pasobra ya nos ta hende i den esei tambe bo bo por skohe bo medionan. Mi ta kere e ta bon si tambe pa konosé un tiki e e medionan pasobra mi no ta bisa ku dor ku un medio ta sostené por ehèmpel un partido òf un eigentlik mas tantu un parti komershal akinan na Aruba ku nan no tin bon informashon òf nan ta desinformá bo. Mi no ke bisa esei pero si bo ta mas habrí komo medio òf over ku kiko ta bo lasonan. Mi ta kere pa abo sa komo konsumidó, ah oke, mi mester interpretá esaki pasobra nan ta tòg un tiki manera e banda ei òf e banda ei, pero at least bo sa di dje. Nan ta transparente, dus mi ta kere esei ta lokual mi por bisa. Nos ta keda semper riba e credo loke ta loke ta nos prioridad ta keda informa e pueblo cu un bon informacion y sea objetivo y tambe y comparti e fonan pa comunidad keda semper cu e noticia corecto pa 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 ya pa no bin desinformacion y no keda e no nos mester djis purba di ta mas transparente cu ta posibel. Mi ta kere den e banda di e publico kisas mas concientisacion riba e rol di prensa. Mi ta kere antes e tabata wordo tuma hopi mas na serio, dus e prensa como un di e podernan, un di e podernan fuerte. Pero awendia mi ta kere esey a nuance hopi di di pasado. Dus toch e importancia di con hopi Kos ta wòrdu afektá dor di informashon ku ta públiko ke men kon e ta afektá. Dus parti di e konsiderashon di kon importante informashon ta ke men desishonnan den tur sektor ta wòrdu tumá dor di informashon i pa e motibu ei mester wòrdu tumá hopi na serio. Dus einanan mi ta kere fe chikitu kisas mustra ki kon ròl kon importante e ròl ei ta anto i pa nan por tin mas balor pa informashon i periodista. So awendia nos ta wak esei tambe. A baha hopi e balor, e persepshon di balor pa un periodista. Ok, ora e pa mi rekapitulá loke boso ta haya ku por yuda ta buska diferente fuente pero tambe wak e transparensia di e fuentenan aki pa bo por sa eigenlijk kiko bo tin na nan pero tambe wak e balor di e ròl di prensa paso komo prensa nos ta purba duna informashon ophetivo i transparente. Korekto? Agree. Ok. Nos ta bai pa pregunta for di públiko. Mi ta wak ku tin un pregunta. Oh, mi ta wak tin diferente pregunta. Mi koleganan ta bai pasa e mic. Danki. Mi kier koregí un un Kos bo a bisa di OpenAI? OpenAI no ta open source. So e nomber di kompania sugerí ta open source, pero no. So e e model ta closed source. I relatá na esei, ami ta na universidat i mi kier sa kiko e universidat por hasi pa yuda bo. Nos no ta hopi lihé pa nos repondé. Mi ta kere pero ya. Kiko nos por hasi? E pregunta ta, Kiko universidat? E pregunta ta bin for di públiko, e persona aki ta bisa ku e ta di universidat i e ta puntra eigenlijk na nos panelistnan, Kiko universidat, kon universidat por yuda prensa den esaki? E curso ta importante. Si tin un curso available na universidad cu tin algo di haber cu whatever educacion den loke ta prensa mes, lo ta welcome di biaha. Mi tin un motibo si mi ta bisa esey, ta pa cu hopi aña pasa caba tempo cu Michelle Boerwinkler ta ta minister di enseñansa, mi a propone na dje caba mi a cuminsa traha na Telearuba, anto pa e por at least e usa nos experticio at least Ku nos tin pa nos por eduká e muchanan ta traha video, buska informashon i esei no a pasa tampoko nunka. Asina ta ku e tin ku kumsa djei kaba pero si dado kaso universidat bin ku algu den prensa òf AI òf algu asina e ta more than welcome. Wel danki pa yuda. Mi ta kere esaki ta un comienzo caba cu nos tin e e discusion aki conscienci concen. Ami no por usa e palabra. Konsientisashon. Sí, mi tin un sles. Pero tambe mi ta kere traha algo ku mi no sa informashon òf enseñansa for di ami ta kere lagere school kaba tokante e AI, pero tambe gewoon in general kiko ta informashon, kiko ta prensa, kiko ta komunikashon. Básiko pasobra e muchanan ta usando un tool, e celular kaba. Anto mi ta kere tambe pa nos komo prensa òf pa mi, mi lo haya great si por check tambe òf hasi un investigashon di nobo tokante konfiansa. Mi ta kòrda basta aña pasá tabatin un leerstoel akinan, anto e profesor ei a hasi un investigashon tokante e konfiansa, anto bo bo por a wak ku mayoria di hende ta ta konfia den misa, informashon òf algu di misa i di universidat, i mi ke sa nos komo prensa ta ta huntu ku e politiconan full abou, dus menos confiansa den nos. Dus e tempo ei caba y por ta por ripiti esey pa wak tambe y haci pregunta tambe kico comunidad eigenlijk, pasobra bo tin un investigacion of algo asina, pero toch kico, ya, e rol con nan con nan ta wak nos y con nan mes ta wak, pasobra si nan ta sinti ku ku ami no ta nesesario mas, ya, mi por hasi algu otro, mi ta bai kumsa siña otro trabou. E por, no? Por ta nan nan ta pensa, ya, mi ta hasi tur kos ku AI, anto mi no ta wòri mas ku periodista. Pasobra esei ta un pregunta, pasobra mi no ta wak e balor mas. E por. Ami no sa. Mi ta mi ta hopi open den esei. Pero si tan tòg ta wak ku nos tin un balor, ami si ta pensa ainda e parti e ròl de di ya, sigur den un demokrasia bibo. Pero ya, mi no sa esei. Dus esei ta kosnan ku ami tabata interesá den dje i i despues hasi algu kuné den mi trabou tambe. Mi ta kere añadí na na Sharina tambe, mi ta kere parti di investigashon tambe di mira kiko por wòrdu hasí pa ku krea uno mas konfiansa, dos wak kiko e públiko eifor kier, expect, tambe di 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 e medionan, ke men por ta nos ta pensa nan kier esei pero di bèrdat nan no kier esei, dus esei kisas ta algu ku nos komo hende den prensa no tin e resource ei. Bon, nos tin e reach pa por ta create hendenan pa yena surveys, pero por ehempel, pero nos no por haci e parti di interpretacion. Eynan, por ehempel, tin un bon combinacion kisas cu anos por zorg pa respondents, anto universidad ta interpreta esey y for di esey por saca, por ehempel, un code of ethics of un policy cu kisas por wordo sugeri na na prensa y cu involucramento di RAP tambe pa por crea algo. Dus mi ta kere sigur ta bon pa usa e knowledge di universidad. Mi ker a bisa bon nochi. Telearuba, bo no por ta nunca objetivo si bo ta wòrdu paga dor gobierno. Dus esei informacion ei semper ta sali di un banda so. Mi ta kòrda tempo ATV ta tin ainda, bo tin un balansa. I kon ku bo wak si gel ta ta goberná, e balansa ta ta bèrdè di banda di ATV. Awor kiko ta un planta so tini, ta un banda so informashon ta keda sali. Dus e informashon en bèrdat ku bo ta bisa no ta optetivo pa mayoria dje pueblo. Na radio e tempu bo ta tin tambe pueblo ta papia òf pueblo ta palabra. Bo ta tin dos emisora, un pa abou, un pa riba nan ta bisa. Esun pa abou ta berde, esun pa riba ta gel. I bo ta tin unu ku ta bisa bo ta neutral. Ku felis memoria, Johnny Habibe, 94, esei ta ta bo bisa neutral. Bo por ekspresá bo mes einan. Pasobra ora bo ekspresá esun pa abou, bo ekspresá dje otro partido, bo ta e koló ei. Esun pa riba, bo ekspresá dje otro partido, bo ta e otro koló. Anto nunka Bo no por saka informashonnan ku ta eigentlik relevante. Biniendo bek ariba awendia, dus pabou nan ta blòk bo, pariba nan ta blòk bo ora bo papia dje otro partido ku no ta di nan. Bintikuatro ora òf otro medionan tambe, e followersnan krítiko nan ta blòk nan. Dus bo pone algo ku ta kontra nan prinsipio òf kontra lokual nan a bisa, nan ta blòk bo. Dus einan atrobe bo ta wak ku e e followers òf e e objetividat ei no ta eksistí den e prensa òf kon ku bo wak ei. Pasobra nan ta bringa bo ora bo ta hopi krítiko kontra sierto partido òf media kon ku bo ke wak. Danki pa e e komentario. Mi no sa si ta tin un pregunta eiden, pero pa mi rekapitulá es. Ok, mi ta ku mi ta komprondé ora ei e ta bai ku ora ku komunidat ta krítiko riba medionan soshal, hopi di e medianan ta ta blòk nan òf ta sensurá nan. Pero ora ei nos mester tin ora diálogo di ora ku ta trese informashon kon bo ta ga òm ku e krítika i komentarionan pasobra e ta keda un opinion riba e informashon ku a bin dilanti. Mi no sa si boso por a kontestá esei. Kon pa bai òm ku e ora komentarionan ku ta duna krítika riba e informashon ku bo a trese dilanti? E krítika nos tin ku abstee sigur. Pasobra tin ku nos mester kontestá na un manera neutral i esei ta loke ta basa riba djele. Pa. Pero den ora ei ki ora bo ta sensurá? Mi ta kere mi pregunta mas spesífiko ta, ki ora ta sensurá krítika for di komunidat? Ami no a pasa den sensurá nunka. Dus mi no mi no por bisa pero un kos ta ku mi a bisa nan a kontestá algu malu riba Facebook, un palabra malu, esei naturalmente mi a kita. Pero polítikamente ami no mi no a kere mi no a sensurá esei nunka. Sí, ami tin dos remarke, un e e palabra objetivo i neutral no ta eksistí. Mi ta kere mas tanto den periodismo mester papia di independiente. Independiente ke men ku bo no ta wòrdu pagá dor di por ehèmpel un gobièrnu etsetera etsetera. I ta kere ser tin biaha tambe ta krea konfushon ora bo ta papia over di prensa etsetera etsetera. Mi ta kere anke ku esei mi a bisa kaba ku medionan por ta por sostené un partido òf otro nan por trese notisia i sigur bo ku ta bo por bisa mas independiente sigur si bo ta wak susesonan sigur. Mi ta kere ku e parti di blog mi ta hopi interesá den esei si por duna ehèmpel. Mi no sa tur ora si ta wòrdu geblòk pasobra e e e meta mes ta blòk'e pasobra bo no sa. Pasobra nan tambe ta blòk asta riba LinkedIn tur kaminda nan ta blòk i bo ta usa algu normal bo ta wòrdu geblòkt. Dus mi no sa si e e medionan mes ta hasié ora nan ta monitor òf e social media nan ta hasié. So mi ta interesá den den e parti ei di blog. Mi ta kere, ya, meskos ku Aldrich si a bisa, ora tin algo discriminatorio òf algo e feesla, ya, bo ta kit'é. Tambe si bo ta, lokual a pasa basta tambe, si bo ta, ban bisa kritiká e periodista no riba su trabou, pero por ehèmpel si ta un hende muhé, Sey mi tambe haya. Mi no ta bai menciona e palabra, pero ok. Ya, e ora tambe bo ta kite, dus. Pero mi ta interesa si, si, si manera bo a bisa dus cu e medionan ta blokia pa motibo cu bo ta, bo sa bisa algo critico di partido. Si, no, pero mi ta interesa si bo tin ehempel, bo screenshot e of por manda, e ta interesante si. Den e kaso di sensurá ku ami por kòrda e ta mas tantu den e kaso na manera ku nos a bisa, dus palabra malu òf atakenan personal, atakenan ku no ta bai al kaso. Den hopi kaso nos sa haña hendenan ta kòntak bèk pa bisa, hey, bèrdat m'a skibi algu for e sla, please dame un chèns bèk. Nos sa saca hende for di jail, pero e no ta bay pasobra nos no a gusta e comentario of e ta influencia un hende cu nos conoce of algo den e caso ey. Pero mas tanto e ta bay riba e parti etico di e palabranan, uso di di idioma y si ta algo discriminatorio tambe den e caso ey sa sa block. Pero tambe manera Sharina bisa tambe Facebook tambe tin bia sa block. Nos tin bia hende ta reclama cu nan ta block. I nos no por haña trace back motibo ku a blòk. Dus den e kaso ei nos ke e e objetivo ta pa e kombersashon ta un healthy conversation entre hendenan. Nos hopi biaha bo ta bai haña hende tambe ta ataká otro hende ku a duna sierto opinionnan. Anto esei tambe por ta un kaso di ku si bo ta ataká un otro persona e persona tambe tin su derecho riba su opinion. Bonochi. Na primer lugar mi ta admira e profundo. Mente e manera ku Sharina a trese su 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 punto di bistanan awe nochi aki. I di mes momento mi kier hasi e pregunta i tur tres por kontestá, ku e manera ku Sharina a trese su punto di bista i kon e ta mira e sistema ku Sharina lo ta un uitstervende ras pa loke ta e lokenan ku el a trese awe nochi. Sorry, mi no a comprende mucho bon, sorry. Mi ta un tiki, mi ta kere, mi ta tiki cansa. Kiko, kiko? E sistema ku Sharina a trese e su polemikanan a laga nos bisa un tiki kontra e medionan i kon e e e notisia mester wòrdu tresé dilanti ta algu di atmirá pasobra el a ataká e medionan einan ku ta sintá einan awor ei i basiele ku tur korahe ku tin. Bo no a pone mon handje op het mond, bo a bisa e kos korekto manera bo ta mir'é. I Manera muhé fresco, sí. Esei No, nan ta bisa, nan ta yama mi asina. claramente. No, mi I no e tin problema pregunta ku esei. No, yo mi no ta, wak, mi, abo sa Mark, mi no ta, mi, mi tin bon intenshon. Mi sa si e difikuldat di e medionan komershal, nos ta papiando di medionan komershal, dus nan ta dependé di plaka, plaka di partidonan komershal. Dus nan ta limitá p'esei. Aldrich, Aldrich ta limitá pasobra einan, ya, e ta plaka di gobièrnu den un of otro forma. Anto den esei tòg nan ta traha i mi no ta bisa ku tur kos ku nan ta saka ta manera algu bo sa fout òf desinformá òf etsetera. Pero sí mi mester bisa ku si komo medio bo ta copy paste informashon, dus si mi por mustra mi inbox ami sa kiko tur no ta notisia, nan ta gewoon letterlijk relatonan di prensa ku ta wòrdu mandá i copy pasted i boso ta risibié komo notisia. I den esei kaba bo ta yuda eigenlijk, bo ta bisa di un banda no esaki ta notisia pasobra ami ta trese, bo no trese nada, bo djis bo ta manera na hulandes doorgeefluik. I pero di otro banda mi ta comprende, pasobra si un binticuater ora nan nan a haya e e tur e followersnan pasobra continuamente nan ta publica, anto no tur ora tin echt noticia, pero bo no por manda, nan tin un crew basta grandi tambe, mi ta acorda mi no sa si ta asina, pero nan ta manda nan ta riba caya binticuater ora. I ora mi ta bisa ok, bo tambe ta hasi di un of otra bo parti, paso si nan no t'ei, ken t'ei? Ami por critica tin biaha mas facil, pasobra mi ta ban bisa ok, mi a traha den redaccion tambe, dus ok mi a purba mi best, pero awor mi ta mi mes, mi ta ami, mi mester sostene mi mes. So, mi no tin hende traha pa mi. Pero mi kier si ta ku hende ta konsiente komo prensa nos ta sufri. E ta e mi ta kòrda mi a kuminsá traha akinan na Amigo na 2006. Anto mi a gana 2500 bruto pa luna biniendo di Hulanda, gana mas sèn of course pero doesn't matter. Pero mi ta traha. Mi ta kere, ok, riba papel kasi seis dia, pasobra esei ta seis dia, pero en efecto bo ta traha tur dia. Anto mi ta sinti ku komunidat no ta komprendé e parti ei. Anto kier haya tur kos por nada. Dus si nos kier un prensa di kalidat, please hende, Djis sea konsiente ku bo ta haye si bo ta willing pa kontribuí na dje i bo ta pensa si, pero kiko ta informashon? Informashon ta e sanger di e komunidat, paso bo ta basa bo kiko bo ta hasi tur dia kasi sin ku bo sa riba informashon i notisia. Dus esei so p'esei mi ta papiando asina i si mi ta kritiká i pero ya no ku mi ta haya un backlash pasobra nan ta pensa oke ken i nos ta nos den un otro forma ta bon tambe tene skèrpi dus e mi no ta hasi e manera ku mal intenshon no esei so mi kier a bisa pero m'a papia di mas kaba. Abo bisa algo. Pa mi so. Ok, mi ta kere pasobra nos a pasa un tiki overtime. Si tin un pregunta final, si no nos ta sera. Mi ta wak tin un pregunta. Sí, mi awenochi a bin dilanti ku e konfiansa den prensa ta hopi abou. A menshoná tambe ku Ta bon pa prensa identifiká nan mes. No? Dus ki asignatura, ki partido, tur esei a bin dilanti. Awo, den ki mate, dus in hoeverre boso ta haña e ta e responsabilidat di boso komo prensa pa eduká pueblo Kon i ki balor nan mester pone na informashon? Mi ta hasi e pregunta ei pasobra foral den kaso di 24 ora, tin un grupo hopi grandi ku ta kere bosonan no matter what. Tin un konfiansa asina grandi den bosonan Ku boso whatever boso bisa hende ta kere. Dus p'esei e pregunta di mi en hoeverre boso ta hañ'ele boso responsabilidat i si boso ta bisa no e ta di otro. Mi ta kere e no ta di nos so, nos por karga gran parti mirando ku nos tin e reach di e hendenan, Pero mi ta kere ku si e lo bin di un otro instituto, organisashon mas pafó, e lo por tin mas efekto. Mi ta pensa, por ta mi por ta robes. Pero anos ta disponibel pa por difundí e informashon, pa por krea e konsientisashon ei mas. Wak, e e ta keda na na kada ken ku nan ta mira e notisia i ken nan ke kere tambe. Por ehèmpel, anos mes bo no ke e notisia ei di polítiko so, nos ei tin biaha Telruba ta konosí p'e. Pero bo kier diversifiká pa loke ta mas notisia di salud, mas notisia pa hóben, mas un tiki mas por ta bai krítiko un otro kaminda, anke por ta manera Sharine nos ta un tiki limitá, pero e bo kier komo komo kanal di televishon òf kanal di pueblo keda konsientisá e pueblo den no matter what the topic is. Pues awor ki nan ta konsentrá riba tur tópiko, kuminsando na esun ku ta riba Facebook di diesocho aña te na esun ku ta adulto mayor. I bo tin ku traha pa henter e dese generashonnan. Anto esei nos ta purba di hasi di ta mas diversifiká. Sí, mi ke e pregunta ta dus eigenlijk si ken ta su responsabilidat toch pa eduká? Sí, claro. E ta nos responsabilidat. Punto. Mi tin un pregunta. Sí, pa señora Sharina. Señora Sharina a menshoná awor ei ku a base di un opinion òf un komentario ku Telaruba ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu. Esaki no ta un bon ehèmpel ku kisas di misinformashon na unda kua ta e source ku por verifiká esaki? Lokual nan a bisa mi semper ku Setar, dus Setar ta e kompania ku tin, si nan a splika mi pasobra Aldrich sa, si Aldrich sa pasobra bo ta kòrda tempu di covid mi tabata manera invitá pa traha un programa di notisia na Hulanda, dus nan a splika mi esei, dus den e meeting ken ta ta einan, si, si, ja. Oké. Ok, mi ta wak último, último, último paso e ta tin su man pone di basta rato. Último pregunta. Sorry. Nochi. Si a papia ku pa hende por haya mihó informashon ku al final nan mester paga pa e trabou di periodismo. Pero ya loke ta i tambe tin e hecho ku hende tur e konaki gratis. Pero kon por trese dilanti pa prueba di konbensé ku dor di kontribuí e lo pa nan e lo resultá den término largo manera un invershon pa nan. Dus kon por hasi esei mas duidelijk? Nos ta purbando ku un hybrid version ku loke ta un kanal apart, dus un medio apart ku ta Korant Trempan, na unda ku ta un korant digital ku hendenan ta paga, na unda ku nan ta haña mas kontenido, mas in depth. Pasobra ku e ta difísil si un medio bai kobra i e resto no, e ta muri mañan. Kimen e lo mester bira un diálogo entre tur e medionan ku ta grátis, ku tur bai huntu, anto asina ei lo por semi forsa hendenan ku nan tin ku paga pa informashon i por eksigí tambe pasobra eenmaal ku bo no ta di akuerdo ku e kalidat bo por kita bo plaka. Anto si ami komo komersiante ripará ku mi ta hañando ménos entrada mi tin ku hasi algu. Pero ta difísil pa un so bai hasiel pasobra ku e lo muri pasobra ta haña informashon grátis. Kon pa konsientisá nan? E ta un tiki difísil pasobra ku awendia hopi hende nan nan attention span ta hopi kòrtiku. Nan hopi hende awendia no ke lesa un A4 manera ántes un korant tabata skibi un artíkulo ful un página. Dus e ora ei e ta un tiki difísil pa konvensé nan ku okey mi ta bai paga pa mi por haña un artíkulo mas ku mas peso, ku mas kontenido. Pero mi ta kere ta algo ku huntu lo por bai over na algo ku hendenan lo mester paga, pero e ta dificil. Sobra mi ta duda ku hopi lo bai hasi esei. Mi por hasi un sugerencia y ora ei hasi un remarke final. Mi sugerencia ta, pa bo por tin crece e confiansa bo mester bin bek ku e dialogo. Kiko e pueblo eigenlijk kier? Anto kon anos komo prensa por trese e informashon pa bo ku abo por wak ku bo tin un invershon den e kalidat di e informashon? Pasobra asina aki nos ta reforsá no solamente periodismo pero tambe e demokrasia. Dus nos tin ku bai bèk na e balor ku bo ta invester komo komunidat den un demokrasia fuerte pa e pais aki. Pasobra nos ta wak rònt di nos, ful den tur e tur e paisnan awor akinan, kon lihé demokrasia por slep. Anto hopi bia si bo ripará e ta kuminsá ku prensa ta sali afó. Dus mi ta kere einan e diálogo por kuminsá. Asina ki mi ta kere, mi no sa si boso tin un ultimo remarke pa e ora ei nos sera e anochi aki. Danki pa e oportunidat i ta spera ku tin mas di e enkuentronan aki i tambe ku mas koleganan. So nos ta nos ta basta prensa. Danki tambe pa e oportunidat i pa esunnan ku tin yu ku tin celular, mi ta kere mayoria, please wak kiko bo yunan ta hasi, ki kua informashon nan ta usa, hopi di nan ta usa informashon di Snapchat i TikTok. I e no kimen ku nan no mag di wak e, pero bo sa por ta ta leuk gewoon pa papia over di dje ora na mesa bo ta kome bo ta papia over di esei. So anto wak por ehèmpel awo kiko nan tene di Venezuela, anto e ora bo por toets tambe ki fuentenan ta wak, anto ya por splika un tiki mas den un forma, mi ta bisa habrí, no manera judgmental, pero habrí. Di mi ta bai un tiki kort en krachtig mi ta bisa, djis bo pa ora ku bo tin e informashon ei djis pens'é promé i despues bo ta kompartié. Ok, danki. Mi kier a bisa boso tur danki pa asistí na e anochi aki. E e programa aki nos ta bai pone tambe riba YouTube pa esunnan ku no a logra wak e. Otro siman djaweps nos tin un siguiente lezing, esaki lo ta ku Stichting Deugdelijk Bestuur ku ta bai papia di e efektonan di desinformashon i demokrasia. Dia 28 nos tin Veiligheidsdienst ku ta bai papia over di cybersecurity i kon e desinformashon ta afektá nos komunidat. Danki pa asistí. I danki pa nos panelistanan.